Ethic Boss Production presents a Jamaican full movie, Big Runaway, starring Sister Petrus Josiah, Ethic Bosses Jeremiah. Petra, get up nuh, man. Daylight from morning inna bed. Get up outta bed nuh, likkle girl. Daddy, Daddy, why yuh drive mi so far, Daddy? Listen, mi man. Daylight from morning inna bed a sleep. Yuh understand wah mi a seh? Yuh mother gone a work from 6 o'clock. And yuh still inna bed a sleep. Go out a door, go rake up yuh yard or find something inna yuh house nuh. Daddy, so early mi fi get up. How mi fi get up so early outta mi bed? Listen mi, don't back answer mi inna di house, yuh know. From weh day mi notice seh yuh a get ripe, yuh know. Yuh hear mi deh get ripe, Daddy? Why yuh a wake mi up so early fah? Stop argue wid mi. From weh day mi a notice yuh, yuh know. Don't get mi out inna dis a place. Yuh hear mi a warn yuh? Get up and go out a door, go rake up yuh yard and straighten up di bed. Yuh hear mi a seh? Mi hear wah yuh seh, Daddy. Alright, mi done talking, yuh know. Mi nuh know why yuh nuh love mi. Why yuh come inna mi room and perplex mi fah? That's why mi cyaan wait fi get big, yuh know, man. Fi come outta dat place deh, yuh know. Cause mi nuh know why yuh come inna mi room so early deh tell mi bout mi fi go rake. Mi nah rake up no yard today. Oh, yuh gwaan see. Tired a dis. Petra! Petra! I wonder weh she gone. Mi just talk to di likkle girl, yuh know, seh fi mek up di bed, and den she go out a door go rake up di yard. And look pon di state a di bed weh she lef di bed. And that's why mi nuh like fi deal wid dem teenager yah, yuh know. Dem mek yuh put yuhself inna problem, yuh know. And that's why some a di time mek her mother deal wid her, yuh know. Look pon di bed, and mi just gi her a likkle instruction, yuh know, fi follow, yuh know. Mek up di bed and den yuh go out a door go rake up yuh yard. And see it deh, look pon di state a di bed. Suppose it happen dat somebody come yah, dem seh whole a wi inna di house nah see. A gwaan go out a door and see wah she out deh a do. Mi seh, Daddy, him. Every morning dis man tek it as habit fi come and wake mi up outta mi bed. Eh? Wah dis man nuh allow mi? Eh? Di man get come call mi outta mi bed so early bout mi fi rake up him yard. A nuh fi him duty fi rake up him own yard. Look how di yard big. Eh? Look how di yard big. And Mommy she deh back Daddy. Eh? Everything Daddy seh, him back Daddy, nuh defend mi like him fraid a mi pa. Mi nah seh nothing to dem, man. Yuh think mi deh seh nothing? Mi have a plan fi unu, nuh worry unuself. Oh. If every minute when mi a morning time mi can sleep inna my own bed, a gwaan run weh lef everything and see if yuh nuh haffi do yuh work fi yuhself. Since as a slave unu want, unu nuh want no pickney, man. A nuh pickney yuh want, a slave yuh want. Oh, mi tired a dis a yah. Oh. A wah yuh tired a? A wah yuh tired a? A grumble out yah a grumble? No, Daddy. No, Daddy. No. Mi gi a simple instruction dis morning fi follow, don't it? Yes, Daddy, and mi follow it. Mi seh mek up di bed, don't? Yuh seh mi fi mek up di bed, but mi seh through di sun hot, mi a come rake up di place first, sir. Suppose it happen dat somebody go inna di house now. Dem see bed untidy and seh di whole a wi in deh nasty. Why yuh cyaan follow a likkle instruction, girl? After mi never call nobody inna mi room, Daddy. And deh dis light, wah dem woulda waan go inna wi room fah, sir? Yuh see, if mi follow yuh inna dis a yard yah, mi a go put miself inna problem. So yuh know wah mi a go do? Mi a go pon di road. Alright, Daddy. Have a good day, Daddy. Mi a go pon di road. Alright, Daddy. Mi a go mek yuh mother deal wid yuh, yuh know. Because mi notice seh yuh a turn woman nowadays, yuh know. Weh yuh see mi a turn woman, Daddy? A big woman yuh a turn. Mi nah turn no woman. Alright, likkle girl. Have a good day, Daddy. A galang yuh fi galang and lef mi alone. Oh, a dat mi a tell yuh. Yuh think seh unu gwaan work mi out yah and mek, when mi nah no use fi when mi get big? Yuh think mi gwaan mek unu work mi out? Since as yuh think seh easy fi rake up di yard, kude, kude, why place big? Why yuh nuh come out yah come rake it before? walk up and down. Yuh better 'low mi. Oh, dat mi a tell yuh. Yuh know wah? Di time mi did deh deh argue, mi seh mi have a plan, yuh know. And unu gwaan see. A better yuh haffi rake up yuh own yard. Mi nah do nothing more. Dat mi a tell yuh. Mi seh mi cyaan bother, yuh know. Mi seh da man yah deh get pon mi last nerve. A wonder wah mi fi do. A wonder wah mi fi really do, do, oh God. Yes, man, dat a good idea. Alright, Daddy. A gwaan soothe yuh sorrow and heal yuh wound today. Watch. Oh, a gwaan come outta dis a place yah. Mi tired a unu, man. Wah di hell unu nuh stop bother mi? Eh? Mi cyaan live mi teenage life. Come outta unu place and lef unu. Alright. But mi cyaan go so. Alright, yuh think mi deh gwaan dead fi hungry? Daddy, all di rice, huh? Alright, a deh come back. A coming back. Alright. Daddy, mi have everything plan out, man. Unu think mi stupid. Unu always think seh mi stupid. So mi siddung and deh look like mi nah no sense. Mi water. And mi tek unu rice too. And mi waan di salt. Dis a tin mackerel. Alright. And one pot. And mi good to go. Oh, mi deh go want one lighter, man. Alright. Yes, man. Bag heavy. Tired a unu, man. Every day inna mi ears, niggy niggy. Eh? Niggy niggy inna mi ears hole. Mi tired a unu. Wah unu waan do, mad mi? Mek mi lie down like other teenager too. How much teenager nah do nothing? And dem ma and pa nah seh nothing, but unu haffi tek up mi inna hand. Lef mi alone. Simple as dat. When unu come back, unu find di empty house. So wake up di house and tell him go rake up him place. Tired a yuh, Papa. If yuh a work, yuh galang. Anywhere yuh waan go, galang and lef mi alone. Mi do wah mi waan do. Mi nuh see when other teenager lie down inna bed, it kill dem. So wah mek unu think seh it don't kill mi? Too much a dis a now, man. Mama a one idiot. Since as a fraid him fraid fi unu, a two a unu gwaan tan yah and rake up unu own yard. Oh. A prefer live a bush more than yuh deh naga naga inna mi ear. Yuh shoulda all carry one a mi teddy bear, but it look like it don't, di bag too heavy. Gone now. Yuh think mi a go miss dis a yard yah? A better mi deh go find out deh. So Daddy, yuh haffi do yuh work yuhself. Yes, man, galang go call Petra. Watch yah, watch yah. Petra, yuh a di right somebody I want to see dis morning, yuh know. Mass George! 'Cause I cyaan go round da yard deh. Mass George! Tired, I tired. Mass George, a wah mek yuh haffi go a bush by yuhself, sir, and yuh see seh yuh cyaan manage? Mi have some banana fi yuh mother, mi have some plantain. Mi cyaan tek dem, sir. Put dem inna yuh bag. No, sir, mi cyaan tek dem, and mi mother send mi fi carry sitten go down a mi auntie. Put dem back inna yuh bag, sir. So yuh mean fi tell mi seh mi haffi go go round a yuh yard? Sir? Yes, sir, because mi didn't tell yuh seh fi carry dem. Wah mek yuh go a bush by yuhself, sir? Mighty God, I don't have anybody. I have to hunt it for myself. I understand. Put down dis, sir. Mek mi gi yuh one li water, mi have li water inna mi bag. Drink li, 'cause yuh look thirsty, sir. Oh, God. Mi sorry fi yuh, yuh see. Oh, God, yuh Yuh save a life, Petra. Mi see seh yuh went well thirsty, sir. Oh, God. If mi didn't deh go out, mi woulda help yuh carry yuh sinting deh. Aye. Tek yuh time, tek yuh time, man. So where yuh running to now? Mi deh, yuh know, hear mi seh mi mother send mi go down a mi auntie. She seh mi fi carry dem yah go down deh before she go weh. So yuh couldn't just tek di banana and di plantain and just When yuh go dung a yuh auntie, yuh just carry it back home? No, sir, cause before mi auntie live a yuh know. Go long weh yuh deh go. Tek care, yuh hear, sir? If mi neen deh go so far, mi carry yuh sinting dem fi yuh. So all flour and rice yuh carry go yuh auntie yard too? Mass George, wah mek yuh fast so? Yes, because she hungry. So mi mother seh mi fi carry dem. No, sir. All people dem fast so. Dat nuh look right at all. Wah wrong wid it? Safe journey, mi daughter. Safe journey to yuh too, sir. What a fast old man. Jesus Christ. But dis a place yah look like a di right spot. Mi like how up deh so look. Nobody nuh walk yah so regular, so mi deh a di right place. Up yah so look good, man. Yah so look really nice. Alright, mi tan yah so yah. Woy, a tired. Yes, Papa. Go long inna house, go call Petra now. Tired a yuh now. Mi seh, Mass George him nuh easy, yuh know. Mass George a really one fast man, yuh know. Mi hear everybody deh talk bout di old man a really true, yuh know. Mi seh di man see mi deh lef di man deh name out wah inna mi bag. How di man see wah inna mi bag, I don't know. Yuh understand mi? Di man cyaan mind him own business. My God! Mi clean weh da spot yah. And mi haffi go cook. Cook likkle sitten. Mi seh mi nuh know wah wrong wid di man mek him fast so. Mi want likkle water fi drink, mi tired and thirsty. My God, di man nuff. Mi forgot seh mi gi di man some a mi water fi drink. Him put him whole mouth pon mi back. Him couldn't throw it so and drink it. Thank yuh, Jesus. A tell yuh, bredda, mi seh di man terrible. Mi seh everybody inna di village talk bout di man. Dem seh, anything yuh waan hear, ask Mass George. Eh, dat's di reason why him don't have nobody. Because him see people business too much and chat. Dat's why him alone haffi go a bush. Oh. Although him tan so, yuh know, mi like him still, cause when him have ripe banana, him gi mi some. But dat nuh seh him fi mind him business. Lord have mercy. A hope da man deh nuh go tell mi mother and father seh him see mi, yuh know. A hope him nuh go open up him big mouth. Oh. Him fi mind him own business, dat's why people cyaan tek him inna di village. Oh. Mi clean up him spot weh mi done. Look like mi all haffi go build one likkle shed. Or wonder a which part mi coulda build it. Wonder if dis a coulda, mi nuh know how mi deh go do it, but when di time come, yeah. When di time come. Yes, Daddy. Go long home now. Go home, go call Petra and tell him seh fi rake up yard. Or tell him fi do nothing. And see who don't answer yuh, man. Mi tired a it. Pure pressure, pure pressure. Mi cyaan lie down inna mi bed in peace. Mi must know seh mi fi do sitten. Mi must know. And mi cyaan lie down inna mi bed like every other teenager till when mi ready fi get up. Eh? A problem. At a nobody, mi nuh see mama deh wake up yuh. So wah yuh deh wake mi up fah? Wah yuh deh wake mi up fah? A unu cause all a dem yah problem pon unu. Hey. Yes, man. Daddy think seh him wise. Yes. Waan put mi under heavy manners. Mi see who put yuh under heavy manners now when yuh come home and nuh see mi. Alright, bad man. Mi go look some firewood. See see mi can start di fire. My God, in yah so really nice. It cool and nice. Good deh, yuh not him deh yah. Not him. Oh God, hear di bird deh sing. Go look di firewood. Yes, man. In a peaceful place I want to go to free my mind. Yes. Sitting down, looking at trees and mountain. Dat will hold yuh, man. Mi a go look some more, 'cause dis a cyaan do. So mek mi look some more before evening come. Dat will hold yuh, Papa. Something don't add up at all. Dat likkle girl feel like she can fool a elder like mi. She said she going to her auntie yard, and dis road lead to di mountain. Yuh know, to think of it, yuh know dat girl is running away though. She feel she can trick a elder like mi, weh a old veteran weh know every tricks and trade in di book. A wah coulda lead to dis? Mighty God, dem young people yah nowadays, huh? Her mother and father work so hard fi send her go a school, and dat likkle girl pack up everything a di yard, food and clothes, wid all water too. Dat mean seh she have it in her thinking fi a while now. Mighty God. Mighty God. God guide her pon her journey. But I have to go and tell her parents dem what I see today. Mi start mek di fire. Why mi not even know if a di right thing mi do? But mi cyaan tek di pressure a mi yard. Nuh know wah wrong wid dat deh man deh. As mi ma gone a work, him deh fatigue mi. Wonder if a really di right thing mi do still. Why mi nuh know? Cyaan bother yah, man. Mi nuh think it so hard fi live pon yuh own. Watch yah mi. Hey, stone. Hey, stone deh. Mi nuh know fi do it, but yuh gwaan haffi do today yah, though. Oh, mi haffi try and do sitten, mi cyaan tan so. Mi feel free and mi feel better. Only because it just feel scary, but mi nuh think nothing weh wrong wid mi. And nobody nuh walk yah so. Mi try di pot first before mi light di stove. Mi wonder if when dem grow up a so people deh fatigue dem. Too much a dis, a man. I hope Mass George nuh go seh nothing. Mi know dat di man deh, yuh know, seh him love chat, yuh see. No. Him know everybody business more than how dem know dem own business. Mi see mi find piece a paper. So tired. Josiah, hold on a minute, hold on a minute, mi daughter. Mass George! My God. Di wind heavy, mi daughter. Mi tell yuh, Jesus. But we need it because di sun so hot. Mas George. So yuh a come so late from bush, man? Oh my God. Yuh feel have mi a way, mi daughter. Have some banana here fi yuh. Yuh have something fi mi? My God, thank yuh. And two finger plantain. So yuh see dem, yuh see seh dem soft and nice. And plantain. Yes, man. God bless yuh, man. God bless yuh. Thank yuh so much. Mi appreciate it. 'Cause mi never have none a yard, yuh know. Mi daughter, I miss mi old friend. Oh my God, mi know, mi know. Every day yuh favour yuh father. I know dat, man. And den yuh and him woulda nuh come from bush, yuh know, nuh true? I tell yuh, man. I miss di likkle company a bush, man. Oh my God, I can imagine. Yuh know seh mi did have one likkle 200 dollar yah fi yuh from weh day yah. Mi seh, mi woulda give it to yuh, at least yuh coulda buy bag juice at di shop and freeze it. No, man, dis can buy 2 pound a rice, man. And a not much, man. Dat can't do nothing. It nuh matter. God bless yuh fi dis, man. No problem, man. Yuh know yuh deserve it because mi memba when mi a weh pickney, yuh know, yuh used to tek care a mi when yuh come from bush, yuh know. Yes, man. Wid di ripe banana dem. And mi so grateful. Why? I tell yuh. Oh my God, it's so nice to see yuh again, though. Yes, yuh come home early today, man. Oh yes. Tell yuh what, di boss dem seh dem a go weh, so dem seh mi can just tidy up di place and just leave early. So dat's di reason why mi seh mi deh going go see wah mi can do inna di house. Well, dat's good. Yuh can come home and get likkle rest. Yeah, actually, I don't know if I can get any rest because I don't know what amount of work Petra do in di house. So dat's di reason why I'm going to see wah him do and then tidy up di place and mek something fi mi husband eat. So how yuh husband? Yuh know, he's good, yuh know. He's good, to be honest with you. He's alright. Him a gwaan, yuh know. Him get di likkle work, but nothing nuh deh pon di work, yuh know. No money nuh deh pon it. But him deh galang, yuh know, because Well, but at least him get a start. Yes, yes, yes. So we grateful for dat. Okay. Yes, alright. Have a good day. Yeah, man, I'll see you. Alright. So yuh know, oh, yuh braid up yuh sitten deh, Mas George. Tell yuh di braid nuh function so right, yuh know, mi daughter. Take it easy, man. Take your time. Old age, I telling you. Alright. Bwoy, mi tell yuh, mi so grateful fi dem. Oh, hold on, hold on deh, hold on deh, hold on deh. What, what, Mas George? What happen? Dem seh cockroach no business inna fowl fight. What happen? But dis a cockroach yah can manage any form a weather. Lord have mercy. What is the problem, Mas George? I see Petra a while ago. What yuh mean yuh see Petra? Di brain not functioning so right, yuh know, mi daughter. I see Petra a while ago wid flour and rice and water in bag, heading to di mountain. What yuh mean heading to di mountain? And that's not all. She tell mi dat she going to look for her auntie yuh send her. Mi send her? What a liar likkle gyal. I don't send her anywhere. Nowhere at all mi nuh send di likkle gyal. She know she nuh lef di yard. Oh my God. What yuh saying to me? What I sum up, yuh know, a while ago when I was coming, yuh know dat yuh daughter run away? Lord God, yuh nuh bother talk dem something deh. Mi nuh think so, mi nuh think so. After she nuh have no problem a yard. She nuh have no problem after she nuh do nothing. All she waan do a lay down inna bed, yuh know, but listen to me. I'm not gonna believe that. Mi know yuh nah tell a lie, Mas George. I only hope so. Jesus Christ. Mi know yuh see everything inna di village, but mi nuh think seh a so, sir. I don't think so. Yuh sure yuh see Petra? She know she nuh fi leave di yard, yuh know, sir. From I was growing up, I was a wise man, and I see everything in this village. I know that yuh see everything. And I know that I'm not wrong. My God Almighty. But anyway, take care of yourself. Alright, take it easy. Jesus Christ. A wah dis a pon mi? Mi nuh think so. Petra coulda ever. No, sir. Jesus, help mi. Why? A wah dat? Mi hear something drop up deh so deh. A must a duppy up deh. Mi nuh fraid a no duppy, 'cause mi never see none yet. Mi know seh everybody gwaan seh mi tek up big womanship fi miself, but a nuh big womanship. Mi just cyaan tek it naga naga, yuh know. A dem same ting deh mi nuh like. 'Cause mi have nuff pon mi head. Oh. fire di light, man. Smoke up di place. Hey, hey. Wah yuh a do up here so? A who yuh? A mi dem call Mountain Man. A yuh dem call Mountain Man? Mi everybody talk bout yuh so. Wah yuh come yah so fah? Eh? Di night just a so, mi a wonder wah a gwaan up here so. Oh, a mi, a mi Petra, sir. Wah yuh a do up here so inna di woods? Mi run weh from mi mma yah. What? Mi run weh. Why yuh run weh? Because mi mma and pa nuh like mi. As simple as that. No, sir, dat cyaan be right. Yeah, den a weh yuh a come from? Some man, mi go look fi dinner, yuh know. A true seh yuh a live up inna di mountain by yuhself? Yeah. Siddung yah so, mi deh light di fire, cause mi don't cook. Yuh want some a wah mi done cook? Yeah, man, I would be grateful for that. Mi deh go cook rice. A wah dis, a almond yuh look? Yeah. So wah yuh do wid dem? A dem normal mi eat fi dinner. Oh God! Yuh nyam almond fi dinner? Yeah. Siddung yah so, siddung yah so. Oh God! Mi sorry fi yuh. But dat cyaan full yuh belly, sir. A eat mi a eat fi years and mi nuh dead. Oh God! Yuh know seh mi run weh from mi yard. So wah really cause yuh fi run weh from yuh yard now? Because mi pa nuh like mi and mi mma nuh like mi, but mi pa show him more than mi mma. So mi run weh, sir. Why? Explain, mi nuh understand. Why yuh seh dem nuh like yuh? Because every morning when mi mma gone a work 6 o'clock, mi pupa come inna di house come wake mi up outta mi bed, seh mi fi tidy up di place and rake up one big yard, yuh know. Come on, man. Come on, man. And it mek mi so upset today, so mi seh, mi tired a it, so mi run weh, sir. Well, wah yuh do is totally wrong, right? What yuh parents dem doing? One hand seh pon yuh, sir. What yuh parents dem doing, right? They are equipping you fi later on. Wah yuh mean dem equip mi fi later? When yuh go pon yuh own, yuh nah, smoke a ketch yuh. Nuh worry bout dat, mi used to di fire. What I'm saying, what dem a do, a prepare yuh fi di future, right? So when yuh big and yuh go pon yuh own, yuh nuh haffi have nobody over yuh again a tell yuh seh yuh must go do dis. Yuh master dat field, so yuh eventually dat work inna yuh system, so yuh get up and yuh start do tings offa yuh own. But listen, dem nuh haffi go so hard pon mi, bossy, because my friend dem tell mi seh dem wake up at 12 o'clock, 11 o'clock and time when dem ready fi go a school, dem phone alarm. And fi mi pa nuh do dat. Yeah, because dem don't have a strict parents. Your mother dem a try fi bruk yuh and groom yuh inna di right way. Yuh should be grateful. Mi nuh feel so, sir. I don't have a mother and father fi years, yuh know. Wah yuh mean by yuh nah no ma and pa? A weh dem deh? A years mi live inna di mountain. Dem die. Oh God, wah kill dem? Dem die of natural causes. Oh God. Right? Mi sorry fi yuh. A mi alone inna di woods haffi a battle pon mi own. Yuh alone, sir? Yes. Oh God. Mi have a big field up there weh mi plant and everything up there. By yuhself? Yes. From what age? From mi a 15 year old, mi deh pon mi own. Oh God, and yuh know seh mi a 15 too, sir. What yuh saying? Yes, mi a 15 now. Well, what I'm saying, what yuh do, yuh mek a big wrong move. Because yuh parents dem only want di best fi yuh, right? Mi nuh think so, sir. Sometime I wish I have a parents to guide mi and talk to mi at night time. And mi alone inna di woods, mi alone. Oh God. And this wood is not in this place here, this forest isn't safe for you. Wah yuh mean by it nuh safe? After mi nuh see nothing from mi come here. Yeah, but all type of wild animal in here. Yuh can be get, right here now, you're in danger. Oh God. And mi think seh mi do di right thing, sir. No. So, alright. Well, like how yuh nuh save mi, wi come live wid yuh. No, yuh cannot live wid mi, man. Wah yuh mean by mi cyaan live wid yuh? Mi nuh waan go home back. What if anything and yuh parents dem come see yuh up at my yard? Dem a go seh a mi yuh run weh wid. Which that is not truth. A nuh true, but mi nuh waan go home. As simple as that. So what yuh plan to do then? Mi plan fi stay yah so. As simple as that. And mi deh go cook, so mi deh go wash di rice. Siddung weh yuh deh. Mi a wash di rice and mek yuh get something fi nyam. Yuh hear? Right then, go crack two almond. Buss some fi mi too. Mi glad yuh carry on and cook. A long time mi nuh nyam nuh. Fire deh ketch good though. But it look like yuh know bout dis long time. A nuh because mi know bout it, but yuh know when yuh plan something, yuh sort out yuhself properly. A so di ting set up. Well, I don't approve of dat, yuh know. Yuh nuh haffi approve of it, sir. Yuh nuh know fi buss yuh man. Really, yuh know, but Lord, mi see dem when dem a come. But a nuh pon dat deh same ting deh yuh buss it pon, yuh wi buss up yuh finger. Yuh haffi get one flat stone, sir. Get one flat stone. See if dis a flat enough. A big old man like a yuh nuh know dat. Lord God, yuh dis stand so. See dem a mi feel like fi eat too, man, so I carry dem anyway. Anyway dem buss, dem buss. Lord God, yuh tan bad, bredda. Mi deh throw out di rice. So it's a good ting seh mi carry mi mma rice, cah hungry woulda kill yuh, cah dat cyaan full yuh belly. I have vegetable up in di field here. Yeah? Yeah. A wah yuh nyam up deh, sir? Vegetable, cabbage. Oh God. Cabbage? Yeah. So dat nice fi a nyam cabbage dis straight, sir? I have to survive. As I said, you are very lucky. You have a mother and a father. Yes, sir. Mi You understand? Yes, sir. So I feel you should reconsider. Sir, yuh almost persuade mi, but it nah work. Mi understand wah yuh deh seh, because yuh nuh have nobody. But hear yah now, it nah work pon mi. Because mi know from earth to heaven seh dem nuh like mi. And mi understand seh because yuh nuh have no ma and pa, mek yuh deh see so. So, a so di ting set up. Yuh understand? A so di ting set up. Yuh deh buss yuh man and yuh deh nyam it to yuhself, and mi tell yuh seh mi want No, but you're gonna get, just continue doing what you're doing, miss. Mi nuh name Miss, mi seh mi name Petra, sir. Simple as dat. Mind yuh and di fire, mind di fire burn yuh pon yuh back. Yuh hear? Cah mi nuh want nothing do yuh, cah yuh a mi likkle company. Mi seh a while ago mi hear sitten go tudum inna di bush and mi deh look, mi nuh see nothing at all. As I tell you before, up here is not safe. But now And you don't have anything to defend yourself up here. What, you have a cutlass or anything? Mi don't have no cutlass, a deh nuh yuh hobby now. Watch yah, mi tell yuh seh a nuh so hard man buss and yuh still deh hold it straight way. That's how yuh do it. And yuh nuh chop it all di way through, sir. Lord God, yuh bafan, sir, and seh yuh grow inna bush. Mi nuh like how yuh bafan. Mi glad yuh come, yuh see, sir. Nuh bother push up too much fire underneath it, cah mi nuh want it burn up di rice. Yuh understand mi? Look like yuh nuh know fi cook rice, yuh only know fi cook. But it come like yuh know about this very good. Mi well trained, man. Mi well trained a mi yard. Yuh cyaan push up so much fire under rice. It burn it up. Well, miss, what I am saying right now, I'm gonna leave you here, you know, since you say you're not going home, I'm gonna leave you here. But yuh nuh buss none a di almond gi mi, so yuh deh go already. You want to keep this until tomorrow? Yes, sir. Yes, sir. Weh yuh seh yuh deh go? I'm going home. You can borrow the cutlass until tomorrow morning. I'll come back for it. I don't want yuh lef yet, sir. But I have to go home. I want, who gwaan tan wid mi, yah? Who gwaan tan wid mi? Petra! Petra! Lord God Almighty, I want that. Lord Jesus! Petra! Jesus Christ! Let me see. Lord, Lord God! Hey, hey, Petra! Why? Jeremiah know seh Petra waan kill mi off. Lord God, help mi, Jesus. I want to have a little girl, yeah, man. No, sir. Ah, why? Jeremiah! Petra miss mi. Mass John seh him see Petra gone wid clothes and food and everything. Mi come and look inna di drawer. Everything miss, everything gone. Lord have mercy, God. Mi a come down a yuh workplace right now. Oh, God. Lord God, a likkle gyal a waan kill mi off. Oh, my God. Jesus Christ. Oh, God. No, sir. Why? Mountain man, nuh lef mi, man. Yuh nuh see seh it deh get late. Tan wid mi nuh, mi friend. Mi cyaan stay. Why mek yuh cyaan stay? Di pot soon done cook. Mi cyaan stay, man. But yuh a mi likkle friend, how yuh do dis lef mi so inna di bush and yuh see seh it all deh get dark? Yeah, mi understand, but if police come, mi can go a prison fi dis, yuh know. But mi wi tell dem seh mi just meet yuh. Please, sir. No, mi cyaan stay. Why yuh nuh go back home? Mi nuh waan go back home, cau mi deh tell yuh seh yuh nuh understand seh mi people dem nuh like mi. Di rice done cook, sir. Mi a go tek off fi dat yuh get some peace. Mi haffi go home. So yuh nuh hungry? It look like all rain a go fall. Oh God, rain don't fall. Gwaan back home. Alright. Mi wi think bout it. Mi nah go home cau dem nuh like mi. Mi nah go nowhere. Yuh nah come eat likkle food? Mi nuh waan nothing. Gwaan home, cau it look like rain a go fall and yuh a go wet up. Yuh can galang weh yuh deh go. Mi nuh know why yuh galang like yuh nah no sense. Yuh can see people deh yah so. And yuh hear mi seh dem deh ill treat mi and yuh don't tell mi seh mi fi go home. See rice hot. Aye. Yes, good man. Alright, since I see sun, di fire deh burn mi too much. Mi haffi put yuh over here, so yeah. Whew. A long time him nuh nyam none a dis a food yah and him tek himself gone. Well, mi one wi nyam it, cau mi hungry. Di mackerel a taste good. Ow! Ay! My God! A so it pot hot, man. Alright. Mi hungry. Mountain man galang weh him deh go. A tell mi and him name born. Wi tan yah so whole night deh. Mek it rain wet up mi and drown mi. Nah go home back. Di people dem nuh like mi. Rice nice, man. Man, mi deh galang like mi cyaan help miself. Every day dem cook fi mi. See? Mi cook fi miself cau mi deh pon mi own. But mi nuh like how it taste deh, yuh know. Mi think seh a something fi drink. Cyaan eat and nuh drink, yuh know. Oh God. Oh my God. A down a yuh workplace mi did a come. Mass George seh Petra run gone wid bag and pot and pan and food. Lord God Almighty, and clothes. Mi go up a yard. How mi fi know? Mi go up a di yard, mi look inna di drawer. No clothes nuh in deh. She tek out everything. My God Almighty, a wah happen? Da likkle girl a look like she waan kill mi. So which part Mass George seh she gone now? Which part him leave her? Him seh she go up pon di mountain top. A so mek him know seh a run she a run. See da likkle girl deh, man. Yuh and her have anything dis morning, cau yuh know dem likkle pickney yah, yuh know. Dem likkle, yuh cyaan talk to dem, yuh know. Tell her seh fi rake up di yard. Yuh tell her she did a argue wid yuh. Oh, she fi argue wid mi? Stop talk foolishness. Oh. Argue wid mi fi wah? Yuh know seh a so likkle pickney dem stay. When yuh tell dem fi do things, dem nuh waan do it. Go up a station, go mek a report. Mi a go go inna di mountain, go see if mi see her. Alright, so mi a go go back a di station. Alright. Alright. Petra! But dat deh sound like a mi father. Petra! Yuh can bet a da di old man deh, yuh know, da di nosy old man deh inna di village tell dem seh mi gone up yah so, yuh know. Mi nah answer him if him even come yah come see mi. Mi nah open mi mouth. Petra! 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 So far inna di mountain di likkle girl run weh go, man. Jesus Christ, how mi a go find her? Cho, night all a come, yuh know. Petra! Petra! Wonder how far she deh, man. Mi nuh know wah him come inna di bush deh look fi mi fah. Oh, mi nah answer. Petra, yuh nuh hear mi a call yuh, man? Mi don't hear nobody deh call mi, sir. Wah yuh mean? A wah yuh come inna di bush fi come look fi mi fah? Petra, wah really a gwaan? Eh? Yuh nuh see wah deh gwaan? Yuh nuh see wah deh gwaan? Wah dis? Mi run away and lef unu. As simple as dat, because unu don't like mi and unu don't treat mi good. So mi run weh and a yah so mi deh go tan fi di rest a mi life. Mi nah come back home to unu. Unu don't, wah yuh a do inna mi pot? Petra, yuh know seh yuh a get out a hand though. Mi nah get out a no hand, sir. Yuh don't treat mi good. Yuh know seh yuh mother a worried about yuh, Petra. She even gone a di station right now, yuh know. Wah she gone a missing. Worry bout mi. Gone report seh mi missing. Mi don't missing. Mi is in di bush hiding from unu, cause unu don't like mi, sir. Fi peace sake, mi mek sure come out a unu way. Petra, wah really lead? Petra, wah, yuh want mi tell yuh wah lead to dis? Wah mek yuh deh yah so right now? Yes, mi deh go tell yuh. Because every morning as mi ma gone, yuh, sir, yuh deh dig mi out a mi bed bout mi fi rake up yard and tidy up house. And mi don't like it. Cause every other pickney lie down inna dem bed till 12 o'clock any hours. Dem deh pon dem phone, deh do all kind a sinting. And den dem play game. And mi cyaan do none a dat, because unu have mi under bondage. Mi cyaan tek no more it, sir, so mi run weh lef unu, sir. Petra, listen. And yuh, mi nuh want yuh fi be mi father again, cause father nuh treat pickney so. Yuh hear wah mi a seh? Listen to mi, Petra, right? Mi deh listen. Nuh true wi tell yuh seh fi rake up yard or wash likkle plate mean seh wi nuh like yuh, right? Dat only a groom yuh fi when yuh get old. Yuh nuh have nobody over yuh back fi tell yuh dat. Yuh understand wah mi a seh? When yuh meet and find a nice likkle husband when yuh reach di age, him nuh haffi a seh, "Bwoy, yuh cyaan wash di plate or yuh cyaan do dat inna di yard." Yuh understand wah mi a seh, Petra? But a nuh so unu fi do it, sir. But if yuh have a problem, wah yuh a wake mi up out a mi bed fah? What I am saying, Petra, if wi have a problem, or yuh have a problem wid us, why yuh run away? Why yuh nuh sit down wid mi and yuh mother and talk to wi so wi can understand? Because after Instead a yuh tek up yuhself and run weh. Why, if yuh up here so now and something wrong wid yuh, man kill yuh or something happen to yuh? Nothing nah happen to mi. Yuh cannot know dat. Nothing nah happen to mi. So why when unu a talk to mi, unu cyaan talk to mi better? Yuh come out a door like seh yuh a police and over mi deh mek sure seh mi rake up di place. And yuh don't look like yuh love mi neither. Listen to what I'm saying, Petra. Right? Yuh go about di situation very wrong, because anything can happen to yuh, and anything coulda happen to yuh. Mi nuh seh no. Right? But di bush quiet, and mi nuh see nobody inna it. And nobody nuh provoke mi. Yuh still nah get wah mi a seh, yuh know. Yuh still nah get wah mi a seh, yuh know. Den if unu love mi, why unu haffi talk to mi so hard? Eh? Listen, listen to mi, Petra. Pack up di something dem. Wi a go home. Mi nuh feel like mi waan go nowhere wid unu, because mi nuh think seh yuh gwaan change. Yuh understand mi? Mi don't believe it, sir. Yuh mother worried about yuh. Wah yuh a do dat fah? Pack up di something dem, wi a go home. Yuh hear di same thing? And mi nuh waan hear nothing from yuh. Yuh see how yuh deh talk to mi? And yet still yuh come inna di bush, yuh come tell mi bout unu love mi. When wi go home, wi sort out dis matter. Mi nuh, night a come deh. Sir, mi nuh waan yuh deh talk to mi wid dat tone if yuh waan mi go home wid yuh, yuh know. A dis true night deh come down and mi fraid. Oh, because yuh nuh suppose to talk to mi so. And listen to mi, Petra. Yuh suppose to have respect fi yuh parents. Yuh understand wah mi a seh? Dem nuh respect mi, a mek mi lef yuh. Listen to what I'm saying. Di way yuh a talk to mi, dat is not di way yuh talk to parents. Yuh understand? Yuh are a likkle child, and yuh must learn discipline. I'm sorry, Daddy, but a just because mi feel like. Yuh understand what I'm saying? Yuh must set a example. Okay, Daddy. What if other children around and see you talking to us like that? They would feel like that is the right way to talk to their parents. It's true, Daddy, but You understand what I'm saying? Yes, Daddy. Mi And you go about the situation very wrong. Alright, Daddy. And yuh seh Mommy gone down a station fi mek police come look fi mi like mi a criminal. Yuh lucky dem didn't come. Because yuh woulda inna serious problem. Probably dem tek yuh and bring yuh go somewhere. Alright, Daddy. Yuh understand wah mi a seh? I am very sorry, sir. Because first thing dem a go seh, we can't put yuh under control. And mi nuh waan go nowhere, sir. Mi nuh waan dem tek mi, carry mi go a no girls home. So mi prefer behave miself. But unu can talk to mi likkle bit nicer. Mi nuh seh no, Petra. Mi nuh seh no. But when yuh do this now, yuh leave us fi all a consider whole heap a things. Alright, Daddy. And unu tek care a mi, yuh know, because at least unu buy everything weh mi want gi mi. Come, man, so maybe come, mek we go home. Mi sorry. Yeah, yeah. Come, man. Daddy, mi sorry. Alright. And mi a go tell Mommy seh mi sorry too. It's just that sometime we feel like we peer pressure, yuh know. Yes, but yuh can talk to mi and yuh can talk to yuh mother. Yuh understand wah mi a seh? Instead a do this stupidness. Look pon yuh alone inna this a lonely bush yah. Eh? I'm sorry, man. Mi just went a try a thing, yuh know. But a di wrong thing mi do. It better if mi did siddung and tell it to her. Dat yuh shoulda do. Alright, Daddy, yuh forgive mi? Yeah, mi forgive yuh. A work mi deh and yuh mother call mi. She a cry and confuse, yuh know. Oh, God. Oh, Jesus. Come, man. Alright, mi a look see if mi have everything. Mi sorry, man. Sorry, Daddy. Ethic alongside Sister Petra. The journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the